Delegasaun internasionál lima hanesan Fundasaun Tony Blair, International Development Bank, World Bank, Institute Finance Corporation, Fundasaun Georges, sesta ne'e hasoru malu ho Sekretáriu Jerál Partidu CNRT, Francisco Kalbuadi Lay. Iha sorumutu ne'e ko'alia kona-ba asuntu ekonomia iha governasaun foun mai. CNRT, hanesan Sekretáriu Jerál CNRT nian, ha'u simu bainaka mai husi liur, ida maka George Soros Institute, ida seluk Tony Blair Millennium Foundation. Ita hotu hatene Tony Blair ne'e hanesan Primeiru-Ministru ida uluk nian iha Inglaterra, nune'e mós hamutuk ho Banku Mundiál i ADB Bank. Ami diskute uitoan hanesan oinsá mak bele servisu hamutuk ba governu foun iha futuru, ne'ebé ohin hanesan diskute uitoan de'it sobre tenke forma ekipa ida ne'ebé mak servisu hamutuk iha futuru, seidauk ko'alia buat barak tebetebes lai, mas liuliu ami ko'alia ona iha parte ekonomia, nune'e mós iha finanseiru. Reprezentante delegasaun Tian Chua hateten, aleinde ko'alia kona-ba asuntu ekonomia, ko'alia mós kona-ba pozisaun Timor-Leste ba futuru membru ASEAN. Now we are not only talking about political independence, we hope that to see the economy of Timor will be independent. We want to see the people of Timor will be free from poverty. Therefore, my delegations that come from NGOs and private sectors are here to have exchange and to help whatever we can to bring investment and business development for Timor-Leste. So I want to wish good luck to the new government. We hope that our cooperation will be fruitful. I also want to, on behalf of Malaysian public, we also want to see Timor-Leste in a speedy way to be fully integrated as a member of ASEAN. And we believe that the solidarity of the brotherhoods of ASEAN can help each other and to make Timor emerge as a strong country. Antes ne'e, Sekretáriu Jerál Partidu CNRT hasoru malu mós ho Xefe Misaun Emiradus Árabes Unidus, Simon Salem Ahmed Al Hepsi, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun servisu ho governasaun foun. Jimmy Fernandes, GMN.